Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, at ako makakata kayo. Tunggal rambakan tayo, iti liturhiya ti nasanto na isa kakapsa. Maigunam-gunam kada tayo, iti kinamanag parabor, ken iti kinamanang aasi, iti Dios. Yan tangay, ta mananam tayo, dagiti sagot manipod iti Dios. Uray, dagiti saan kuma arumbeng, ang may gunguna kada tayo. Ken kastapay, maidisi tayo, kadagiti kumadusa, ang mayan nato, gapo, iti kinapalangguad tayo. Agyaman tayo karon, gapo iti daytoy awagas panagayan iti Dios. Kadagiti kanito nga naglabsing ken nagliway tayo. Dumawat tayo ti kaasi ken pamakawan ti Apo. Tapno may kagita yang makirano kadagiti nasatuan ng misteryo. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumanti man nakabali na Diyos, kahit kalpasan, di pa nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo, iti biyag na agnanayon. Idaydayaw tayo iti Diyos, ikanta tayo, iti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kamanatuan, ito'y nakakakaya. Ibunan na baka, ang iyaman natin ka, naguwiti na itaplan. Gloria iti Diyos, iti kamanatuan. Apo Diyos, na inanitan na hari. Diyos Ama, aman kapalawari kami, Yesu Kristo, na anak ni Diyos na ako, Cordero ni Diyos, anak ni Ama. Gloria iti Diyos, iti kamanatuan, Ikaw, Apo, Jesu Cristo.
Siksikati ako, siksikati mo yung Espiritu Santo, Gloria in Deus, kumaragad tayo. Manakabalin amin na Diyos, ipaayo ka din, tayo iti panagpampanunod mi, amakayo-ayo kadagiti napudno ken nalinteg, iti sao ken aramid, tungpalit mi, dagiti makaayo-ayo ken ka. Dawatin mi daytoy, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo ken Apo mi. Isu makipagbayag ken makipag-aaral ken ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nagkanayon nga awan inggan. Ti may basa na agaw ti mga libro ni Samuel. Dinagdagos ni Saul tinapagijaylet ang tizip. Kinuyog ti 3,000 a kamainglan, a soldado ti Israel tapno berugad da ni gabi. Simrek da David ken Abisai iti kampo ni Saul iti daytara bitin. Nasarakan da amat maturog ni Saul iti tenga ti kampo. Si tutugkel iti data ti gayang na iti asideg iti ulo na. Matmaturog ni Abner ken dagiti soldado iti likod na. Ita arabiin, kinuna ni Abisai ken ni David. Iniyawat ti Dios ti kabuson mo iti panakabalin mo. Ipalubos mo nga ituyok ko ken kuana ti bukod na agayang agingga sa malpot iti daga. Maminsan laeng agayukek saan ko napidwain. Ngem kinuna ni David, saan mo adamran? Awan dua-dua dusaen ti Apo ti siya sino man amang ranggas ti pinili na nga ari. Inalang arot ni David ti gayam, ken ti pagkargaan ti tanong iti abay ti ulo ni Saul, sada pumanaw ken Abisai. Awan ti nakakita iti inaramid da wenno nakaammo iti napasama, wenno nakariing lakba. Nakaturog da amin agsibot ta pinaturog ida ti Apo iti nairo. Kalpasan na, bimalasiw ni David iti sabali a bangir iti tanak, ket napan iti rabaw ti maysa at turog. Adayo ti baetta ken ni Abner ken dagiti soldado ni Saul. Adtoy ti kayam mo, natanbok nga ari, insungbat ni David. Ibaon mo ditoy ti maysa kadagiti tattao tapno alaen na. Gunggunaan di Apo kadagiti tattao a napudno ken nalinteg. Ita nga aldaw, iniyawat na ka ni Apo iti panakabalin ko, ngem di ka rinanggasan sika a pinili na nga ari. Ti sao ti Apo. Nagyaman tayo. Managayat ken manangaasi ti Apo. Managaya ken manangaasi. O kararuak, itaydayaw mo ti Apo. Amin nga adda kanya, itaydayaw yu ti nasantuan anagan na. O kararuak, itaydayaw mo ti Apo. Di mo liplipatan ti asina. Managaya ken manangaasi. Pakawanan na ti amin na basol ko, ket paimbagyan na ti amin na sakit ko. Yadayunak iti tanem, ken bendisyonan na iti ayat ken asin. Managayat ken manangaasi ti Apo, na agos, ket di balbaliw ti ayat na. Di na tayo dosaen, kas mayan natok iti basol tayo. Di na tayo met balsen, kas mayan nurot iti labsig tayo. Kas iti panagaddayo iti laod ken daya, kas tamet iti panagiyadayo na kadagiti basbasol tayo. Kas iti kinamanangaasi ti Ama kadagiti anak na, kas tamet ti panangaasi ti Apo kadagiti aguteng ken kuana. Ti maibasa na adaw iti muna asurat ni San Pablo kadagiti taga-Corinto. Kuna tinasantuan asurat. Ni Adan a kaunaan a tao,
napalswaan na ikan itibiyag. Ngem, ti maudi nga adan, isu ti espiritu amang ten itibiyag. Saan nga umunan ti na espirituan no tiket iti bagian na ilasagan. Sumaruno, ti na espirituan a aramid iti tapo, iti umuna nga adan, nagkaput sa dilangit iti may kadwa. Mayari kadagiti na idagaan na pagi iti tao na palswa iti daga. Mayas bigmet kadagiti na ilangitan, abagi iti tao ang nagkaput sa dilangit. Imala tayo ti langa iti tao ang naidagaan. Umala tayo tumet iti langa iti tao ang nailangitan. Ti sa ulo ti Apo. Tiyago at ako makakana kayo. Di sumaganad na adaw iti nasantuan nga Ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, ibagak kada kayo nga agdendengeg kanya. Ayaten niyo dagiti kapuso riyo, ket ipaayat niyo ti imbag kadagiti mangmura kada kayo. Bendisyonan niyo dagiti mangilunod kada kayo, ket idawdawatan niyo dagiti mangidadanes kada kayo. No adda mangtumpa iti maysa pingping mo, patungpampay iti bangir. No adda mangala iti kagay mo, bayam nga alaan na pay tapadong. Ikam ti siya sino man na tumawad ken ka, ket no adda mangala iti sanikwam, di mo pay subling. Aramidan niyo kadagiti tattao ti kayat yo nga aramidan da kada kayo. No dagiti laeng agayat kada kayo ti ayaten niyo, adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol ayaten damet dagiti agayat kadapad. Ket no dagiti laeng mangipaay kada kayo ti imbag ti ipaayan niyo ti imbag, adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol kastamet ti aramid daw. No dagiti laeng amuyo ang mga isublinto kadagiti buludan da kada kayo ti pabuludan niyo, adda aya magunggunayo. Uray dagiti managbasol pabuludan da dagiti managbasol tanam namaen da maisubliman laeng ti buludan da. Saan nakasta ti aramidan niyo? Ayaten niyo ket di dagiti kapuso riyo, ket ipaayan niyo ita iti imbag. Agpakumbo ba kayo? Agpabulod kayo? Ngem di yun namnamaen, masukapakan kayo. No aramidan niyo dagitoy, dakkel to ti kungkunayo, ket anak na kayto iti kangatuan a Dios. Tanakasi ti Dios kadagiti makaammo nga agyaman ken kadagiti managdakdakes. Masapul ang manangaasi kayo, akas ken ni amayo ang manangaasi. Di yung umen dagiti padayo a tao, ket di na kay tumet umen ti Dios. Di yung ilunod ti padayo a tao, ket di na kay tumet ilunod ti Dios. Mamakawan kayo, ket mapakawan kay tumet ti Dios. Mangted kayo, ket ikan na kay tumet ti Dios. Sukat anaan-anay, nasedsed ket nagliblibyas may pasapokto kada kayo. Dati pangrukod iti sabali, isud tunad laeng ti pangrukod ti Dios kada kayo.
ti Ebanghelyo ti Apo. Kinamanagparabor, managparabor ken manangaasi. Daytoy man Apo iti tema nga kayat ko matungtungan palubusan dak mangi bingay kada kayo so mga puntos may panggap daytoy ang tema. Managparabor ken manangaasi. Gracious and merciful. Manipod daytoy Apo malagip ipaylaeng iti Salmo responsorio. Managayag ken manangaasi ti Apo. Sulod-sulod tayo. Apay nga ron nga managparabor. Saan nga managayag? Managparabor ken manangaasi mo. Saan nga managayag ken manangaasi? Take note, kakabsat, may parangarang ti ayat ni Dios, babalay iti kinamanagparabor ken kinamanangaasi. Dahito iti kayat ni Jesus ang mapasamak iti Ebanghelyo, iti ang inunana ayat ninyo, dagiti kabusor iyo. At iti pudno ang panagayag, kadagiti kabusor, no adda iti kinamanangaasi, ken kinamanagparabor. Dahito man garod iti takwaten kayo. Mind you, kakabsat, iti Alleluia verse, iti daytoy na Domingo, saan tayo po mga kinanta, iti sapulang payo. Dagitoy maaramak. Alleluia, Alleluia. Kinunati Apo, adda baro abilin nga ited ko kada kayo. Agiinayan kayo, kas iti panagayan ko kada kayo. He made mention of love as a new covenant. Mabali na sa lisudan tayo, how come it is new? Yan tangay ta iti daan na tulag, at damaton data nga bilin ti Dios. Love God above all. Masarakan tayo data. Iti libro ti Deuteronomy chapter 6. Love others as you love yourself. Agtaod data iti libro iti Leviticus chapter 19. So, what's new about it? What's new about love? Again, we go back to the statement. Agiinayat kayo, kas iti panagayat ko, kada kayo. What is new is the standard of or for loving Jesus Himself. Agayat, kas iti wagas panagayat ni Jesus. Iti may kadwa may basa kakabsat, Paul made mention of the new Adam. The first Adam, he was given life by God. But this new Adam, he himself is life-giving because he is gracious and merciful. Kakabsat, nalagyan ko na tayo, what's the difference between being gracious and being merciful? What's the difference between grace and mercy? Kakabsat, grace, take note, grace is when God gives us good things we do not deserve. While mercy is when He spares us from the bad things that we deserve. Ti parabor, ket dagiti sagot ti Dios kada tayo, asaan kumaarumbeng ang magungguna tayo. Ti kaasi, ket dagiti panangilisi ti Dios kada tayo, kadagiti kumadusa ang mayan nato, gapo iti inapalangguad tayo. Ngarod, ay ayatan na tayo launa iti Dios. Yan tangay tamarin na tayo, ti aglapusanan na kinamanagparabor, ken kinamanangahasin na kada tayo. Nagado, dagiti sagot na, uray pa'y umano sa mga mayan nato, iti kagagalag tayo. Kasta pa'y nagado, dagiti ganito, ngayon na tayo, dagiti dusa na mayan nato kumang, iti kinapalangguad tayo. So, we dig deeper kakabsat. Ti Dios managparabor ken manangaasi. Masapol met ko mga ron, ang managparabor ken manangaasi tayo. Kasano? Kumuna, what does it mean to be gracious? Anya ti kayat nasawen,
Wanoan niya, iti may parangarang, kasapulan na may parangarang tapno, mabigbig at tayo, kaya't managparabo. Dear friends, God assures His graciousness to anyone who gives. Sigurado aparaburan ti Dios dagiti managparabo. No, imot ka, imutan na kamad ti Dios. Malabit, kuna tayo katadang tupay di kasi sa imot, ngayong nagpaknang mo't. Okay. Baka no, langit to ha, iti imot ti Dios, iti dahi tangan na paknang na imot. Kakabsat, kung nangaroon iti Ebanghelyo, give and you will receive. Good measure, shaken down, pressed together, running over. Siksik, liglig, at umaapaw, pinpintas iti Ilocano, mapataros na. Mangted kayo, ketikan na kay tumet ni Diyos. Sukat anaan-anay, nasadsad, ken nagtipyas, iti may pasangkot kada kayo. We cannot outdo God in His generosity. Ngam daksang-dasang nakakatsat, nakitaan tayo di ang mga panawin, at dito yung agraraira na mentalidad dagiti tao. Dito yung mentalidad, ket dito yung makunkunan na meritocracy. Nangagiyaw dito yung termino ako, meritocracy. Natural, kadagiti na dumaduma nga panggilan, dito yung panirigan when of frame of mind, meritocracy. Kas kumamiti sales, when a person, for example, when sales goes beyond the quota, like he deserves a merit because he worked for it. Adda iti gungguna, iti pinagbanlugan na. Ngam no mirisan tayo kakabsat, it is also quite limiting to see our merits in life out of what we only deserve. No, malaki piyo, kakabsat, hindi ang maladagat tayo pailangan, uray no awan pa'y iti maitulong tayo, kada iti naganak kadakat kada tayo, uray no awan pa'y iti umno nga ambag tayo, when no maaramidan tayo, yan tangay dahil saan tayo pa'y mo, maladagat na rin, saan tayo pa'y mo nga makainaw, makadalos, makatulong nga mapanagano, uno, mapan agkambal, uno, mulat irik, saan pa'y mo. Ngayon, ay kaya na tayo lagta, naging naganak na tayo. Ikating, when we were born, we were not contributing anything. And yet our parents loved us. The community, the whole community took care of us. They were very happy for us. Dear friends, this is grace. This is more than the mentality of meritocracy. Kunada kakabsat, kung nula unay, you wouldn't know what love is when you haven't been loved. Iso nga ado kadagiti tattao nga saan nga nakaritna iti ayat kendung mo manipod kadagiti tattao kumanga pudno nga pagtahutan ti ayat kendung mo no dumakkel da ay ket addamot iti kungkuna iti wagas panagayat na. Many behaviors of adults depend on whether they receive love from their parents or not. Kung naman mahirap talagang umibig kapag hindi ka nakaranas ng pag-ibig. Dahil iti rason, no apay nga adda dagiti tattao nga natangsit. Adda dagiti tattao nga managing bubukog. Adda dagiti tattao nga makitang pailaon kas na nakaisang nga nakakusilap. Nakakita kayo kasi nga tao na ako, nakaisang nga nakakusilap. Nagrigat nga kalangan-langan. Paslo, dignitary. The proper Christian response is, kausa, baka naman na, di problema tayo tao. Iso nga, supapakan tayo.
narigat nga maayak, ala, ayak din tayo. Nagrigat nga kalangan-langin, katungtong tayo. Yan tangay takasapulan da, ang makamit na iti ayak kento mo. Malagip yun ni golden rule ako. The golden rule. Do not do unto others what you do not want others to do unto you. Very negatively stated, di ka din. Even our Ten Commandments, negatively stated. Most of them. Saan mo nga ramidan daytoy, saan mo nga ramidan dayta. Liklikam daytoy, liklikam dayta. Iso nga adda dagiti na dumaduma at tao, uno adda dagiti sumagmamano, uno kaadwansa at tao, very minimalist. No, confessor na, saan nakmat nga rumrumor di pagtaangan ni ako? Anak mga taktakaw, awan mati ka gurgurak, awan mati nagpasulak ng mga mamamata tao, awan mati ka kamalala. Very minimalist kapagsan niya. Awan ti dakes na inaram na aramidam. Dayta iti panirigan, iti moralidad da. Awan ti dakes, baka awan matlagon tinasayaat nga aramid. But in our gospel, no maamiris tayo kakabsat, the golden rule becomes very positive. Love your enemies. Do good to those who hate you. Bless those who curse you. Pray for those who mistreat you. Graciousness itself is very positive. If we are truly gracious, we are to decide the good of others. It is never minimalist. Saan tayo nga maibabaon? Aramidang daytoy, aramidang dayta. Saan eh? They can be out of our own initiative. We do things we ought to do. There is something very proactive about it. You give, you act, you serve, not because you want something back, but for the sheer joy of sharing. Graciousness, dear friends, is not only for the sake of giving. No managtarabok ka, arid na saan mo kaya't nga agkurang, ikatintitid mo, ipaay mo, istaltupe kasapulan, kananayon, layon. No mabalin ket sobra-sobra pa'y, kas to'y kagagalan, no agay-ayak, no pudno ang managparabok. No inted mo lang nga ron aminen, kasla tiritnam, kasla kurang pa'y, you could do more. Dayta, iti kagagalan ni Jesus. Dayta, iti namanagayat na. Dayta, iti pundasyon, iti wagas panagayat tayo, kumangot. Bumangyar tayo mga kakabsat. What does it mean to be merciful? What does it mean to be merciful? We have this common human tendency, kakabsat, to do good to those who are good. That's the typical kind of love. However, that love is going to be tested when we encounter people who are not going to be good to us, who sometimes will hurt us. Will you continue to love? Will you allow the love to keep flowing if it is not reciprocated? Or if we are hurt? Madagiti may isang asisang na nagnisaan ni Madamang Misa. Tayo kaaruba, adar yun. Kunday nga kaaruba, kasisaan da. Kunday nga kasisaan da ang muda, mada inilisa. Madama inilisa. Mangkong, hindi pagtutong-tong-tong-tong-tong-tungan da. Kaaruba nga ro. Apo, Madama Misa. Sumumbat naman, hello, Apo. Will you continue the Mass? If you are hurt,
because people cannot appreciate the importance of Mass. Will you continue to do it? Nagkrigat na daguma. Ngam adupay, dagiti nadagdagsan nga sitwasyon kakabsat. No malagip yun, ada dito may isa nga documentary film ni Cherry Pie Pecatche. Kamamuyo niya, may isang journalist, Cherry Pie Pecatche. Ada dito documentary nga napauluan Radical Love. May pagyap, iti kabibiyag na. Ada dyan YouTube ako, bali nga mga buyangan to. Magagat kayo. Ni iti inana, napapatay. Ada iti nang patay. Iti inana. In a gruesome manner, heinous manner. Talaga nga, agpungpungtok launay ni Cherry Pie. Ngam, here's the catch, kapagsa. Cherry Pie Pecatche is involved with the so-called restorative justice. May isa kadagiti advokasya na restorative justice. Saan na nga kanunungan iti death penalty, daytang kadagiti na ipalon saan na nga kayat na at daytang panakaibalon iti ang aging gamatay, life sentence when death sentence. For her, there is a possibility for change inside the bidibid or inside the prison. Ngaron, itagta, natakwatan kung siya sino tinang papatay iti inana. She is an advocate of restorative justice. Now, will she be able to forgive the killer of her mother? Nagrigat ka panunutan, ngayon gapo iti kaasi, gapo iti panagkarara, gapo iti grasya ti Diyos. Dahito'y nakabsat, napakawan na, dahito'y nga nagpapatay kanikuan. Apo, nagpintas na, iti kapintasan na labit nga imahe, iti kaasi. One time, at daytoy kanito nga napandak ng misa iti may isang barangay, at daytoy nga ubing, taray na taray. At kinkinnaman dapen ni tatang na. Kinkinnaman dapen tatang na. Madama iti misa, adda iti aglaklako, iti ice cream. O, kaya natin agpagatang, nga madama misa, agpulidagan, kanya makatalgan. Iso nga iti inaramid, dahiti nga ama, inumba na, inarakot na, dahiti nga putot na, dahiti nga putot na, danug-danugan na, saksaktan na, dahiti nga ama na, tirupa, tinupraan ng sapay. Ngam, iti baad, dahiti nga panang sakit, panang danog, nisnog, dahiti nga ubing, iti mismo nga rupa, dahiti nga ama, all the more na inarakot na dahiti nga anak na. Kakabsat, nalabit ka po iti kinapalangguan kayo. Gapo ka nagiti kanito nga nagdaditi nga pinaruper ti kagagalan kayo. Arit na tupraan kayo iti rupa. Dahito'y adios kayo. Ngayon makita tayo, iti kinapanangaasi na. Kada tayo. Maawis tayo nagkaroon kumahapon. Sapay kumahapon. At damen. Dahil tangaki naman ang parapor, kaya kinaman ang angasi kada tayo. Ayatin tayo, uray payo. Dagiti kabuso na tayo. Iti may kadwa, may basa. Nang igan tayo. Uray ti baet, ti nagpintas nga kagagalan ni David, ken ni Ani Saul. Gapo iti dagis nga apal, kayat nga papatayon, daytoy nga arif ni David. Ngem, at dayta nga gundaway, nga dayta kumang gayang nga iduyok ni Saul ken ni David.
naala na. Ket adda dayta nga gundaway nga daytoy nga David kasang mabalignan kuma nga papatayon daytoy nga ari ngem saan pinakawan na. Apo kakabsat ti Dios mabalin na tayo latamit kung mga dosa. Mabalin na tayo latamit kung mamad ka talikala ngem saan. Pas naman kung makarot ti kagagalan tayo. At dadagiti tao nga nang sahir ti karirignan tayo nang nangruna dagiti ipatpatag tayo dagiti asidog na tayo isuda pay nagkaroon nalabit iti nang pasakit na tayo. Ngem sapay ko ba yan tamay ta addaan tayo iti Dios nga managparaapor ket manangaasi dayta nga ron kumamit iti angkla pundasyon pamumanayan iti wagas panagayan tayo. Sapay na ron kumamit takas ka. Tumakder tayo amin, ket sang kamaysa tayo, magkaduyak-yak, iti pamati tayo, kung natay amin, mamati ti Dios Ama, aman nakabalin amin. Ana maraswa iti lahat, mamati niya kay Hesus Kristo, pumunto nga anak na aking apo tayo. Nailan sa iyo, krus na tayo kat na itanim. Kakabsat, iti pangmati, ken panagtalag tayo kay Apo Jesus ang Kristo, iti mangiturong kata tayo, iti biyag anak naman ayak. Intay nga ron iruknoy, iti ama tayo, anay langitan, iti kasapulan, iti kimong tayo, nang namruna, iti ad-adda, apaka panaka panakay sursuro tayo nga agayan. Iti tunggal kararag ko na tayo, Apo dinggem kad, tigimong dagiti tattao. Ako daging katigimong nagkikita. Idodawatan tayo dagiti mangidadaolo ti kimong dagiti tattao ti Dios tapno agbiag ta kas mayanguron kadagiti kinagasat ti ebanghelyo sakbay nga kasabada dagiti kadagiti tattao. Pumararag tayo. Ako dinggem kad, tigimong dagiti tattao. Idodawatan tayo dagiti kakabsat tayo ang maidadadales, maitugtugkod, ken maparparigat ta adda ang talata dito ren ti patinakil ket saan da mapukawan iti namnaman. Pumararag tayo. Ako daging katigimong nagkikita. Idodawatan tayo ti bagbagi tayo tapno maaramid tayo dagiti pagrepengan tayo akas Kristiyano nang runa iti intay panagayat kadagiti kakabsat tayo agraman manggurgura kada tayo. Pumararag tayo. Ako daging dagiti katigimong tattao. Idodawatan tayo, taagari ko nga ti kapya, ken panagkikin na awatan kadagiti pamilya, ken dimong tayo, ket maragpat tayo, ti kalkalikaguman tayo, mapanagturas. Pumararag tayo. Ako dinggem kad, tigimong dagiti tattao. Idodawatan tayo, dagiti masakit, nang runa dagiti agngabit ken patay, tawan kumati pagkuraman da, iti panagtalikda, iti ayat ken asi, iti ako. Pumararag tayo. Ako dinggem kad, tigimong dagiti tattao. Dios nga amami, agtaan kadi ti ebanghelyo ni Apo Jesus, iti puso mi, ket masursuro mi ti agayat. Amin dagitoy dawaten mi, gapumetlaeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi.
Kung mararag tayo kakabsat, dahil dapat tayo makayayo ni Diyos Ama, Ama nakabalin amin. Kaya puwatan ako matibigat ng kaliligay mo. Ako, iti panangtong parmi kadagitoy ang misteryo, babae ni Diokno, apanagday tayo. Si papakumbaba kaming agdawat, kadagitoy daton, apagday tayo mi inayag mo. Gunbudan na kumang, ti panakaisalakan mi. Dawatin mi daytoy, kapukin Kristo nga anak mo ken amin. Ti ako at ako makada kayo. Itag-ayo na itapuspusoy. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay ang may karikat rumbeng anong mikat pa kayo sa lakanan mi, kada kami iti amin at siyang makindiso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama, manakabalin amin, ket agnanayon a Dios. Tapinarswang dagiti amin nga adda, ket inurnos mo ti panagsisinukat dagiti paniyempo. Inaramid mo ti tao ang mayasbing italadawam, ket intalok mo ken kuana dagiti amin na nakaskasdaaw agapuanam. Iti kasta, kasuno, iturayan na dagiti amin na pinarswam, ket daydayawan na ka, dagiti aramid mo ang indaklan, gapo ken Kristo nga Apo mi. Anansa ka makinangdanggay kami kadagiti amin nga anghel, ket ikanta mi ti imno ti panakaydaydayo mo, ket kunami. Iti Pudunay Apo abi ka kinasanto ket sikat mo buhayan ti amin ang kinasanto. Dawaten mi ngarod ngay paay mo at Espiritu mamagpasan pa kadagiti adaton, tapno pagpalinam ket ipaay mo ita kada kami. Abagi kenda ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu iti isang bayo yawat na sa ayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay. Nagyaman ken ka. Pinispisi nga sa nainted kadagiti disipulos na ket ginunanan. Alaan niyo ket mangantay amin iti daytoy iti pagik. Isu amayawan to amay pangahin kada kayo. Testament kakalpasan dahil ka ng rabiida ng ana iti kalis nagyaman mo nagken ka. Sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunan. Alaan niyo ket uminom kayo amin daytoy ti kalis sinar. Dara ti parokya nagnanayon no tulag. Isu may buyat ko amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao.
tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yung kanya. Ti misteryo ti pamati. Iti ngaron panangilagip ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton ken kaapod nga iti biag iti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kam ken ka tay paay mo may kari kami nga ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tanda kami ang makirano iti bagi ken daran Kristo pagkaysayan na kang kumati Espiritu Santo. Laglagipem kan apo ti iglesia mo na isang namit isang lubungan ket parayang-ayang pinagkanan ni Diyosan. Laglagipem medyo Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga Arsobispo mi ken kadagiti amin na papati. Laglagipem pay apo dagiti kakabsat mi amat maturo iti sino namo iti panagungar danto ken amin dagiti pinusayan iti sinong takaasim. Awaten ka dahil iti sinong tanarunyak mo napakakitaan na ken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo kaipaay mo met nakaasim ka na kami paramin ng kumamay kalikam amin iti agnanayon na biyan ket pakiranan kanto ken igasa ka na Birhen Maria ken iti Dios ti San Jose ti singpet nga esposo na kadagiti tagasad nga apostol ken kadagiti amin na sa santo isuda na kaputno nagserbi ken kaditoy daga makikadua ka tupad men kadakwada ang mangitantan mo ken mangidaydayo ken ka gapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti silong ni Kristo. Titinpuyog ti Espiritu Santo, irog mi ken kama nakabalingam, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggan. Amen. Kumararag kayo, kas iti panagkarkararag ni Jesus. Amami nga dat sa nila, madaydayaw kumati namin. Matungpal kumati namin, dito'y tagahakas sa nila. Itdem nga nakampial daw ito, ti kanigmi, ti patinayog nga ito. Pakawanem, nagiti utang mi, as met pamakawan mi. Ti utang, nagiti mangutang kada kami. Di nakampoy ko baybayan ni manugod ti Sulis, isalakan na kampoy ko ti Dapes. Dawatan mi kan kaapo, ti isalakan na kami na nagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada siya ayat ti kapya ka nagiti aldaw mi. Kahit mabayat ti pandulong takaasim ka na kami kan kanayon kung alahi nga iti baso may bisi kami. Kaniti amin nariribong may kanawa kami. Kabayatan ti manungurguray mi, ikinagasan na namnamain mi, kaya iti ay ni Yesu Kristo, anang isalakan kada kami. O apo mi ang Yesu Kristo, kinunam ka na iti apostol mo, kapya ti bati ka na kayo. Kapya nga gapukan niyak, itit ko ka na kayo. Saan ka na nagiti basbaso at itimingmingam, iti kat ipamati ti iglesia, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaimukad na siya asikin kuwan, ti kapiyaken panagkaykaysa, si kamagbiyaken nagari, iti agnanayon nga awan inggan. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangan, dapat na kayo. Kakabsat, ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa ka na kayo. Cordero de Dios, at iti Cordero de Dios, at iti mangitkat kadagiti basbaso ti lubo, nagasat kadagiti nangayapan iti panayam.
Manalangin tayo. Manakabalin amin na Diyos, ipaay mo kani, amalig namin kumati bunga ti panakaisalakan, iso amang ted ti talged kada kami, babayan na gito yung misteryo. Dawatin kita ito'y kapukin Kristo nga anak mo ken Apo mi. Agtugaw tayo kakapsat, at dahil di maaramid nga special collection, yan tangay tayo ito'y Domingo, National Migrants Sunday. Maipaay nga ron tayo nga special collection kadagiti kapsat tayo nga migrants. Agiyaman ka. Kakapsat, itigay ito yung Domingo, di pa nang itultuloy tayo, dahil ito yung dalya sa Cruz Jubileo, hinton biga kakapsat, mayrogi iti Batang, iti Pantar, Barangay Pantar, Sitio Pantar, ket iton February 23, umanlating sa jay nagtinga. At dito ti maaramid nga karipnong dadaon pastoral kakapsat ito umay Domingo, February 27, 2022. Awag ti kasar, dagiti sumaganan, ti umawat iti sakramento ti matrimonyo ni Jesus Castillo, taga Poblacion Este, ikalaysana ni Matrin Evilia, taga Kabanggaan, inton February 26 sa Jai St. Joseph the Worker Parish, San Jose, Santa Cruz, Ilocos Sur. Ni Sam Luis Velasquez, taga Dagupan City, ikalaysana ni Princess Joy Kiambao, taga Poblacion Sur, inton March 3 sa Jai St. John the Evangelist, Dagupan City. Ni Emmanuel Acosta, taga Santa Lucia, ikalaysana ni Jerilyn Ragonton, at taga Baliw, inton March 5, dito'y parokya tayo. Ni Alfredo Vergara, taga Kalawaan, ikalaysana ni Marjorie Nebalasca, taga Kalawaan, inton March 25, dito'y metlaeng simbahan parokya. Ni Marlo Hermise, ikalaysana ni Melanie Obaniana, taga Negros Oriental, inton March 25, dito'y simbahan parokya. Kakapsat, ikartararagan tayo ni Pedro Bernardo, 89 years old, taga Candalican. May tapon to inton February 21, iti oras iti alas 8 sa Jai Sagat Chapel. Makipag-break lang tayo kadagiti ingungutan na iti panagbiyak.
Yaman tayo nagkakabsat, iti sponsor, iti dahito yung ngarampak ng Santo na Misa. Barangay Suyo, Cluster 2, ikat tayo idaabo, iti nabarang siksipan. Tumakulat tayo amin. Ti Apo, adakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo kuma, di man nakabali na Diyos. Ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo, in kayo, di ayat ken kapiya ti Apo. Yaman tayo. Naimbag karabingi kada tayo amin kakabsat. Happy Sunday. Video attendance. Kailan ba kung naganyan nek? Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko. Tinabiyag a panakarik na. Iti pamati. Iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti karawami. Kabayatan ti panaglalyasat mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesyam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami.
Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapante ang nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga arimi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasututuin ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, natukit mo iti puso, ti papag-ibisagot mi, naput no ken tutungil kami, at tuy kamasagdan kami, O Apo. Kami pinatumatuma adiso, itanon ni ti sao